na okwanire andonsi asoberete mwanchu murigerere bwigeteseni kya Ndizi TV chinga kibano na indengo kwaregania ase mesa ya mangana maya twemanye na rariaya agendete gokoreka ase county yaito ya Kisii na boigo Nyamira nense ya Kenya engima inyora baliki baito korwa segeteseni kya Ndizi TV nigo barase chinsemo ao kwene kyabuna nko yabwati bale aliago koreka chinsemo ao egero yanyore ase nchira yobwekerano asa mangana itamaya ye Chinsa chikubwatia kolende gati yabo banyarko bagotumanya aliagendete gokoreka ase chinsemo ao ayongo chego kumanya ase nchira yobwenge ase gekegeke kirebosio kolenda sebono bale mogotobwatia gwetera senchira ye mitandao no tolebu na Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook na baigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na inde na bogo tweet at Ndizi TV News osotobwatie na gotome ujumbe ya gwetera se namba ye SMS botambe ere ase TV yao chitariki ni 19 mutenyino ye 12 umwaka wechiri wibere na mirongo ebere chinga kibono chinsemo ao bantu bagendete kweyaregania mono asomo yega bwesuguku na kwaregania umwaka umuja wechiri wibere na mirongo ebere ayuka gendete mwancho murigereria ngo kugania obana inche goikomo elio ekiagera nkuira nande asegeke kekerebosio egera nkomanye ayomona yanda mange asenchira yobwenge. Tiga toya chake kurwa ase county ya Kisii asomulike Tondemo Steven arase kigamberugia Kisii Law Court abuase kolengana no roboti atuikiri ase studio geikaro kigenderete bono ngeringa ikigambere kyo nigogia sabire omo kagerwa ase kinakyo mwana Junior Sagini oli nyarako baga kogokorwa amaisaye na gutigara umuko asubugima bwaye bwensi bone kigambere kyo nigogia sabire omo kagerwa ase leta Felix Maina agendera gutangwa asegeka kyamatuka tanare bosio eliansemo y'abasoeli enyare goikirania obutuki bwa bene na kwene kyabuna inki keirerete omwana omwana Junior Sagini gosiria okorora kwaye asoko gokorwa amaiso nige gotebekana Felix Maina nere barochekanete ase chinga kichomo elio osebarenge komo nyuma ataratoka karaso mugondo yomo ka konoire amaisoro batiurwo ndogendete kubwatigwa no mulikeito Ndemo Steven na chigotumanya mange asamangana itamaya ye Chinsa chikobwatia. Otigana bono nekina kimwana Junior Sagini nigotokwenda goika ase county ya Nairobi abo ase abateneneri korwa ase kyamagia Kanu chi branch gose Chinsagia emerongo ene na Isano na Ibere asense ya Kenya ngima banyariko bakorwa okoboko na wanchirana ogwa kwa isiko kumuliki omanene bw'ikyombe kyo Nick Salat mayaga yogotoka na mamocho amange gati yabo kogenda mincha ye katiba ye kiama gia Kanu baokwana chinga kiecho ni gobateneneri abo bonsi korwa ase chinsemo ao asense ya Kenya batebire bairoko bokingane yo asengencho buna Nick Salat niganyara ko baga koro kya chimbwa chimbe chingaki are ase oboteneneri ase kyamekyo buna omuliki omonene inyora Nick Salat niganyara ko bakagoteneni wabuno muliki omonene bw'ikyombekyo gia Kanu chitariki 15 chomutinyoyo 12. Support and endorse the recent suspension of Honorable Nick Salat by National Executive Council for gross misconduct, violation of party constitution. Tumekuja kuweka muhuri na kudhibitisha ya kwamba Nick Salat hata kuwa General Secretary wetu wa chama cha Kanu. Na tunataka tumwambie imekuwa long overdue. Kwa maana maneno ambayo tumepitisha ndani na Salat imetuudhi na asirudi kusema yeye ni secretary tena. Therefore, ask him to desist from interfering with the said measures, exhaust and laid down procedures that we believe will accord him impartial and fair hearing and determination of this matter. Omo acting county commissioner we county ya Gusii Kipchumba Ruto
Nigobona kireisiko igoro yechitengo asemeyega ao gatiabo emeyega ya matanga na goteba emeyega buneyo gose chitengo bunechyo chaitirwe ne chingaki anene mono chingaki echi abakenya barochie asomeyega bwesuguku no mwaka omoja wechiri Ibere na 22 nigatebire gwetera chitenge echo echinde nigo chikwene kia obosalia nobo kebao asa tuguteirare engane yo kigima chingaki echo omarembe boigo nigo bori gwekwene kigwa ase county ya Mombasa abo asomo governor bwe county yo Abdul Somad Nasir aboriria bamenyi abo kwenekia omorembe no botoeru chingaki chemeyega yesuguko no mwako moya omuya abo asatebire buna chingaki echi chemeyega nigo bosali bokororeka ase birengo bigoro asaboriria abo bisaba banyanyimbo ko bamaiso na koruborendi gochase abamenyi be county yo nigaya kaneta ya litukuri igoro chingaki alegwokia omotebwe Christmas gose Xmas tree asensemo ya City Square ase county ya Mombasa. Tanga imepitwa na wakati. It was a traditional thing glorified by the community, but today Disco Matanga is also having problems. People should devise other ways of fundraising for a departed member of the community. Mombasa iungane, kila mmoja, kidole cha Muislamu kukiuma, kichwa cha Mkristo kinaweza kuuma pia vile vile. Na ase chingaki echo ase county ya Nairobi omo governor we county yo Johnson Sakaja litukuri igoro nere nara ete abamenyi korwa ase county yo bunenchere yamayo gwokia omo tebwe Christmas na kwaregania esuguko abwase aliete ira yo gocha waka na chibil chonsi asabarwaire barase chinyagitari chie county ya Nairobi bunenchere yamo yoko banchira gosoka korwa ase chinyagitari batangire gosinyogo kora e bill abwasa tebire na barabo mbagwenerete gusangana bamwabo chinga kichemeyega ye Christmas asa tebire no mugavana bwe county ya Nairobi ochakire merobeli talimeke kwene kya unankuru arobo korelyo buya gochia saba menyi be county ya Nairobi. Leo hii pia natangaza ya kwamba kuna watu wengi sana katika mji wetu wa Nairobi ambao hawawezi kupata nafasi na familia zao wakati wa Christmas kwa sababu wamefungiwa kwa mahospitali. Wamefungiwa kwa hospitali kwa sababu wamekosa uwezo wa kulipa bill zao. Natangaza leo wote ambao wako kwa hospitali yetu ambao wamekuwa detained because of the bills, I will pay those bills on your behalf. Watu waachiliwe waende nyumbani wakule Christmas na familia zao. So leo hii wote waachiliwe, wale wako Mamalusi, wale wako Mbagathi na popote kwingine county hospitals, so that they can go have Christmas. Hiyo bill nimezungumza na acting chief officer Dr. Koyo na pia CEC Dr. Nyalita wameniorodheshea. Si ati tunafanya tu bure, mimi ndo nitalipa kama governor wenu wa Nairobi. Sio ni jambo nzuri? So we are saying all of those who are detained at our hospitals in the county for their bills range from 5,000, others go up to 60,000, 80,000, and who thought they would have missed Christmas, let them know they will have Christmas. You will have Christmas with your families. So tafadhali muwatangazie na mtu asiwalipishe wale ambao walikuwa detained. Sawa sawa? Hii hafla itaendelea. Na sisi haitakuwa ati tunakumbuka tu wale ambao hawajiwezi wakati tu wa Krismasi. Ukiangalia katika zile docket ambazo tumetengeneza, tuko na docket inaitwa talent, skills and care. Care means looking out for the next person. Abaiboli nigo basemigwe ko bamaiso na ko balenda abana babo anene chingaki ense ya Kenya egendete kuyarigania gochia asomoyega bwesuguko no mwako moya nigo akwanetwe amona Dr. John Masharia oyokoro asekyombe ya Turning Point Counseling chingaki aumeranete na abaiboli na abana asensema ya Bomas of Kenya abo asaba chageti umurobulyo bwokorwa maigelio na kwegeria basaba
bake na kibagwenerete komenya asa magimabo na gwetanga korwase obutumiki bwa mariogo amabeyo gotindia amano bosalia. The idea is using this moment to mentor them, give them values that are going to help them in their lives. That's the reason we have this alternative rite of passage as opposed to the traditional one, where young people would be in the house with some funny people giving them funny kind of teachings. Here we tell them, no smoking, no this thing. So we involve girls. We have some 3 girls who joined us. It's because we don't want the traditional one where boys are like enemies to girls and to women. No, we are saying, no, we are a community. So the mothers are here. We don't want to keep them away. Many things, especially how an ideal child should be. We should be generous, ready to learn, and all in all, ideal children make mistakes. If a person is not perfect, so you have to make some mistakes and learn through them. Because as children, we can only do what we can be able to do as parents. Mwaziri bwaboeranie bwamangana ICT Eliud Owalo nigaburiria barai bonsi bacholire asense ya Kenya monokuru asorgongo rwa Nyanza kubwaterana ne serikali ya Kenya kwanza kwenekia buna magenderero kwene kigware asorgongo ruiga rwa Nyanza kolengana na Owalo nigatebete buna chinga kicha siasa chekiro mwelyo endene chinga kicha ba Kenya konyoro bokorari kurwa sabarai babo asabaganire kubwaterana mono no muraibwense Dr. William Ruto asokwenekia magenderero amo no bwa matubuya gati ya baraya bukuru asorgongo rwa Nyanza nigaya kwaneta ya lituko leigoro chingaki ale kwena no bokonyi bwendagira ase county ya Kisumu na Siaya. Discussing issues to do with the revitalization of the sugar industry, revitalization of the cotton sector, optimal exploitation of our fishing potential within the blue economy, issues to do with rice, issues to do with agro-processing industries, how to ensure that the revenues emanating from mining in places like Wagusu or Makalda in South Nyanza are plowed back to the Ngakicho Owalo na negativu na serikali ya Kenya kwanza nseyo burai bwaya Dr. William Ruto na chigwikirania onsi na kurubo kora libore ngaine asaba Kenya bonsi nonya bande mba mwakirete kura nigatebirense ya Kenya nigebwatu bosibore bwogochora murayonde bwensi oganire asaba igatebire bono Dr. Ruto neru murai bwense ende na chekwene kyabuna oruro bokorari bore ngaine ase Chinsa mochonzi. Committed ourselves as Kenya Kwanza government under the able leadership of His Excellency President William Ruto that we will deliver on the promises that we made to the people. At the tail end of our term, we would wish that the Kenya Kwanza government is held accountable by way of development. Na babwatani nabarai korwa sobo mobwa Kenya kwanza nigo ba mobolirie muraibe kema kia ODM Raila Odinga kwenekia bunanko mochiare serikali ya Kenya kwanza asumurubilio bwenerete kolengana nabarai yabo barenge asensema ya Luanda imeye county ya Kakamega litukuligoro abwase bara etwe no mobunge Okiharu Ndindi Nyoro amo na Faruk Kibet nigo ba moboleti Odinga gotiga kwaregania amaandamano asense ya Kenya unenjere ya mo yoko moche serikali na likali ya ekubwati murobulio bwenerete na komochia serikali ya Kenya kwanza ase enchere ndonge kolengana na Ndindi Nyoro echine chinga kichoko ikiranira ba Kenya magenderero asa mobolije Raila Odinga na komotebya buna Dr. Ruto tao bwati kolingoliwa osekoligereriwa mnana kya gwikirania oboraibwaye ase kolende ba muganiri Odinga okorayo asenchira yumorobelio. Tafadhali fanya kazi ambayo ni muhimu ya kuangalia kwenye serikali inakosea, unakosoa serikali kwa sababu uko na nafasi hiyo kwa saa hii. Maneno ya kukataa uchaguzi, maneno ya kutukana Chebukati, hii maneno ingine yote ya maandamano, nyinyi mnaona itasaidia Kenya kweli? Sasa tunataka tuwe na ofisi maalum ya kuangalia uendeshaji wa serikali ile inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, ili afanye oversight ya kuangalia Mheshimiwa William Ruto anafanya kazi namna gani. Hiyo inasaidia wa Kenya ama inasaidia Mheshimiwa William Ruto?
Mwanju muligereria na rayo asebono asenchera yobwenge kolende na inde chikoraga Chinsa 10 no cheko ya nyora korwa SMS yiga ya mangana maya korwa Ndizi TV nero bwansu bwo Gusii ende mbiyamo no mwensi bali mwato bwatire gwetera asenchera ye mitandao ndo chebaje la boy sanitizer oseberuto mundi Justice Ogechi na yule mmoja gatia mashabikande bali mogendete kubwati umurobeli bwa mangana maya Chinsa Isano na Ibere gwetera asenchera ye mitandao to wakangambia mono kigima to bese gusuka aigana onka aigana Ndizi TV asokonyora mange asenchera yobwikirano olio twabwatira nakomo korwa asensemo yebimanyererio nigakorwa Joshua Auta olio neke chibichane ryogi lyagwikira senchera yobwikirano nigakorwa Abigail Nyanchama na inche nigonkorwa Sara Nyarangi Ontita